Tiada terasa waktu telah berlalu, Ramadan pun telah tiba. Kini saatnya kita semua menunaikan kewajiban. Menunaikan ibadah puasa, tarawih dan tadarus. Jangan lupa zakatnya ya. Semoga ibadah tahun ini akan membawa keberkahan semua. Kini tibalah Syawal yang penuh cahaya kemenangan. Kini saatnya Perjalanan tradisi kita mulaikan bersama-sama melakukan mudik di kampung halaman. Mudik, oh mudik, berhati-hatilah di jalan. Mudik, oh mudik, perjalanan setahun sekali. Nikmati perjalanan tradisi. mudik, oh mudik, sanak saudara telah menunggu di kampung halaman tercinta. Mudik, oh mudik, kami ucapkan selamat Idul Fitri. Oh mudik, Oh mudik, perjalanan tradisi. oh mudik, Oh mudik, perjalanan tradisi. Mudik, oh mudik, perjalanan setahun sekali. Nikmati perjalanan tradisi. mudik, oh mudik, kami ucapkan selamat Idul Fitri. Kini tibalah Syawal yang penuh cahaya kemenangan. Kini saatnya Perjalanan tradisi kita mulaikan bersama-sama melakukan mudik di kampung